Good afternoon, good afternoon. Welcome back to Aya Radio Sal Joro Spain today, 21st June 2022. As usual, Monday to Friday. Today, Tuesday, the bulletins. Now the headlines from Point Newspaper. The first headline on Point Newspaper: European Union Court cancels first UK Rwanda deportation flight. Finance Minister presides over launching of Anaconda World System. Anaconda World System. Expert Committee meets in preparation for launching of ECHO. Then, Atlas Operation Manager testifies in Gam Petroleum trial. Barrow meets IFAD Vice President on strengthening agriculture sector. SIS Training Academy will be a center of excellence in security studies in Africa. PLJ Foundation for Development appoints Bakary Batua as Goodwill Ambassador. Now the national news from Point Newspaper. Pipeline Mosque Foundation presents 700 bed sheets to seven hospitals in Gambia. NaFAA project beneficiary enrollment underway. Brikama Area Council hands over Brikama Road contract to Jigo Construction. World Environment Day commemorated today. So, those are the headlines from Point Newspaper. Let's see Standard Newspaper. Standard Newspaper. Foni demand justice 5 years after Haruna's killing. And then more appointments, information, in foreign service rather. More appointments in foreign service. Police on alert for foreign commercial drivers. Bakoteh murder trial continues with testimony of police. Caliph Mahi Niass ends 3-day visit to Gambia. And then AG: draft constitution failed because politicians were not given their due. Finance minister says government committed to be transparent with public resource. Court uphold ruling on GHOMM government property row. So those are the headlines from Standard Newspaper. So let's continue with the details, both in English and Mandinka, but in brief. Sorry, not in full details. We start with Standard Newspaper. Standard Newspaper: Foni demand justice 5 years after Haruna's killing. This one by Umi Mendy. Read by Hajja Lama, Aya Radio Sal Jero Spain. Several residents of Foni on Friday gathered in Kanilai to renew calls for Gambia government to bring the killers of Haruna Jatta to justice. The convergence was called to commemorate the fifth anniversary of Haruna's killing. Jatta was shot in June 2017 during a peace protest by communities in Foni against the presence of Senegalese forces under ECOMIG station in the area. Last year, his widow Rohey Jatta openly called on the government to investigate his death and bring the culprits to justice. "We will continue to pursue justice for Haruna Jatta," the Naam for Foni councillor told journalists shortly after the prayers for Haruna Jatta. "We want to know who killed him and we want his killers to be prosecuted. We want them to be brought to justice and a compensation paid to his family, Honorable Almameh Gibba said. The councillor now said the government should, without delay, respond to Mr. Jatta's family's call for justice. They need justice and closure now, he demanded. He said the Youth Association has a certificate showing evidence of the cause of Haruna's death, and 2 years ago, the association wrote to the President and Ministry of Justice seeking for justice, but they didn't receive any response. It is very disheartening that anything about Foni and its people is not taken seriously by this government. This is a serious concern that should be addressed now, Gibba said. The people of Foni are no longer accepting this. Enough is enough. We will take actions that will be determined by the people of Foni, he added. Rohey Jatta, the widow, said she needs closure. I want to know who killed my husband, period. Madam Jatta told The Standard, I want to see his killers in court and now. The Foni Youth Association has been reportedly taking care of Jatta's family needs since his death. Stay tuned. Don't go, I'll be back momentarily after a short jingle. Yoo, assalaamu aleykum, ŋa continue kibaaroolu la, m be miŋ karaŋ kaŋ ali ye Angale kaŋo la santeŋ headline o, aniŋ ŋa details foloo miŋ karaŋ, miŋ bota Standard News, bari m muruta kooma ka taa Point newspaper, bari ŋa foloo Walta la kibaari kuŋolu la, Angale kaŋo ɲiŋ to. European Union, i ko i ye, Angaleolu ye plane o meŋ prepare puru ka moolu deport ka i bondi Angleterre ka i samba Rwanda, i ko a deportation o ɲiŋ i ye a cancel le foloo. Jumaalu ye a cancel, wo lemu Europe la mansakundaa baa ɲiŋ, wo le ye a cancel ko i si taa noo. Niŋ m bota wo to, OIC yet to reveal date. Hani bii i ko OIC, i maŋ luŋo bondi, luŋo meŋ ko ɲiŋ beŋo be ke la luŋo, summit ɲiŋ meŋ be ke la Gambia, a be ke la luŋo meŋ na. I ye ɲiŋ ke miŋ to, i ye summit meŋ soto hotel o ɲiŋ to daameŋ, i la ɲaatonkoo baa ɲiŋ naata Gambia ɲiŋ waatoo kono. Finance minister, minister meŋ marata bankoo la kodoo feere ɲaa la, naata naa system o launch, komeŋ ka a daayele, meŋ be ko ɲatanka kaninaalu, ɲiŋ internet system o meŋ i be a use la puru ka ɲatankoo kani, i ka a fo meŋ na ASYCUDA, ASYCUDA, not Askunda, but ASYCUDA. I la abbreviation o mu wo le, wo lemu i la acronym, ASYCUDA, komeŋ ɲiŋ wodoolu ye wolu kafu ɲoo ma. Ɲiŋ system o duniyaa bee ka wo le use niŋ i naata transaction la ɲiŋ kuu jamaa la mansakundaa niŋ moolu teema aniŋ wo institution. So system o ɲiŋ saayiŋ i fanaŋ ye wo le launch, i ye wo le daamuta santeŋ, m be temboo meŋ na puru ka ɲatankoo kani a la, aniŋ niŋ i naata a jiibee Gambia kaŋ wo fo bankoo ye banta la, i be ɲiŋ ne use la. Niŋ m bota wo to, i ko mennu mu expert o ti, i la committee, i la meeting o ɲiŋ, i ye meeting o ke la, i be parendiroo ke kaŋ puru muŋ na ECHO, wo lemu santeŋ system o be keriŋ puru climate system o ɲiŋ, contamination o be keriŋ, meŋ keloo be a kunna. A brief domandiŋ. The regional workshop of the expert committee on the harmonization of regulatory and supervisory framework of banking and microfinance institution in ECOWAS members state in preparation for launch of ECHO. So, a maŋ ke komeŋ ECHO meŋ ŋa a fo, bari ɲiŋ mu ECHO komeŋ maa baŋ, ECOWAS le mu, i ye a short le, bari saayiŋ i naata a muumeo bee yitandi le, kabiriŋ ŋa le story faŋo yele, m bota headline o to. I ye meŋ yitandi doroŋ komeŋ ECHO kodoo, meŋ ɲanta ka taama West Africa, komeŋ moolu le beŋo soto meŋ be ko nawo maafaŋo le ka a fo meŋ na regional workshop, i ye wo le ke, puru ka a je kambeŋo niŋ siloolu mennu be dadaa la, i ka meŋ na regulatory, komeŋ i be kuwolu meŋ landi la, siloolu ka naa ka ɲiŋ kuwo i be a kanta la ɲaameŋ, wo i be a bula la noo kaŋ ɲaa, i ka a fo meŋ na supervisory, wo framework, wo dookuwo ɲiŋ, niŋ i naata bankoo la karoo la, i ka a fo meŋ na microfinance la karoo la, wo institutionolu teŋ, ECOWAS member stateolu, niŋ i naata juubee, i be wo le parendi kaŋ puru ka naa ECO ɲiŋ meŋ i bi naa a ke la na West Africa la kodoo ɲiŋ ti. Ɲiŋ beŋo ɲiŋ be taama kaŋ miŋ to le, wo lemu Gambia bankoo kaŋ. So, ŋa continue hani bii headlineolu la. Atlas, ɲiŋ fanaŋ mu company le ti mennu ka esansoo le safaar Gambia bankoo kaŋ aniŋ bantala. Wolu fanaŋ na operation manager, la operations manager, wo le naata naa seedeyaaroo ke kiiti dulaa to ɲiŋ Gampetrol kiitiyo be keriŋ santeŋ. Niŋ n bota wo to, Barrow i ko a niŋ kewo benta le meŋ mu IFAD la vice president ti, niŋ meŋ, puru ka bambantoo ke feŋ na, wo le mu na senoo bundaa la maafaŋo ɲiŋ na, ŋa juubee IFAD, n ye meŋ miin IFAD la. According to the State House of the Gambia, President Adama Barrow Thursday, June 16th, received Mr. Donald Brown, Associate Vice President of the International Fund for Agriculture Development, IFAD. Komeŋ n bota meŋ fo la doroŋ, a la acronym ye ɲiŋ ne yitandi ko wo le naata naa Banjul, ɲiŋ Donald Brown, wo le niŋ Barrow kacaata kuwo la meŋ be dendiŋ na senoo la maafaŋo ɲiŋ na. So niŋ n bota wo to hani bii, ŋa continue SIS, wo lemu na bankoo la kulloo polisoolu be karandiroo meŋ ke kaŋ wo kadami, wo karandulaa ɲiŋ to, ko a be ke la feŋ ne ti, wo le be ke dinkiraa ti daameŋ i ka a fo excellence. Niŋ i ye wo moyi doroŋ, a be ke la dulaa le ti daameŋ be buuɲaa soto la baake, aniŋ a be kummaayaa la baake, niŋ i naata tankoo la karoo la, wo study ɲiŋ, wo dinkiraa ɲiŋ to a be kummaayaa la baake le, niŋ i naata Afrika banku kulukuloo kaŋ, wo lemu SIS la ɲiŋ academy ɲiŋ. Hani bii ŋa continue, i ka meŋ ye ko PLJ, wolu la ɲiŋ foundation o, komeŋ kafoo le mu, meŋ a be looriŋ muŋ ne kaŋ development o, aniŋ fanaŋ, ko naata naa moo le tomboŋ meŋ i ka a fo a ye ko Bekri Batua. Wo le mu, wo moo ɲiŋ i ye wo tomboŋ i ye a ke ko goodwill ambassador, ŋa a la a ye dookuu kendoo le ke meŋ a warata baake. Ko i ye meŋ safee jee wo leŋ the PLJ Foundation for Development, the Gambia has appointed Mr. Bekri Sitiki Batua as its goodwill ambassador to Turkey and rest of the European countries. I ye ate le tomboŋ wo la, ɲiŋ kewo ɲiŋ, Turkey, aniŋ ka taa Europe la banku koteŋolu kaŋ, ɲiŋ Batua ɲiŋ. Goodwill ambassador, moo meŋ be tara la i niŋ moo koteŋolu teema. So, niŋ n bota wo to hani bii, kibaari kuŋolu to meŋ bota Point, duuma la meŋ be ko National News, i ka daameŋ ko pipeline jaamaŋo ɲiŋ, i la foundation o ɲiŋ, kafoo ɲiŋ, meŋ taata fo laarankaŋ faanoolu 700, i ye wo le dii lepitaani woorowula la Gambia bankoo kaŋ. Kafoo meŋ i ka a fo i ye Nafa project, wolu fanaŋ ye i la beneficiary enrollment o ɲiŋ, i ko wo le be taama kaŋ, komeŋ, nafaa meŋ ka soto jee, wo dookuwo ɲiŋ, wo le be taama kaŋ. Brikama Area Council ye i la kayitoo dii, contract kayitoo meŋ be ko siloo contract o meŋ dii construction company le, i ka a fo i ye ko Jigo Construction o, i ye wo le launch. Ka continue, i ko dandaŋo la teŋ, saayiŋ n be temboo meŋ to, i be fanaŋ ye luŋo meŋ londi puru ka miira luŋo la puru moolu hakiloo si tara dandaŋo la seneyaa kaŋ, moolu kana dandaŋo contaminate. So, wo le be taama kaŋ. Ka continue, ŋa taa Standard Newspaper kibaari kuŋolu la. Standard Newspaper kibaari kuŋ foloo meŋ finta jee to, wo le mu Foɲinkoolu ye kanindiroo ke, ko i lafita kiliŋo bondaa si naa ka loo, niŋ a taata Haruna Jaata meŋ Senegal soojaroolu ye a faa nuŋ ECOMIG Gambia bankoo kaŋ, Kanilai, puru moo be protest la, peaceful protest la, ko wo moolu mennu ye a faa, i lafita ka i je, i ye i samba naŋ kiitiyo ɲaatiliŋo la, ka i kiitindi. Niŋ n bota wo to, moo doo le safeeroo ke ko, draft constitution o na, minister meŋ marata kiiti dulaalu la, aniŋ fanaŋ ate le mu na kiiti kuwolu ate le be a kunna, wo le mu i ka a fo Justice Minister aniŋ Attorney General ka meŋ, ɲiŋ too fuloo bee le ka a fo a la dookuwo, dookuu fula lemu. Ate le mu kiitidulaalu ɲaatonkoo baa ti, ate le fanaŋ be maraliŋ kiitidulaalu. Ko niŋ i ye a je, na draft constitution o a boyita a maŋ tambi noo, wo le ɲiŋ ti doroŋ, kewo meŋ ye safeeroo ke a ko, a ye meŋ fo a la kumoo kono, wo le ɲiŋ ti ko, politicianolu i maŋ juu dii la, wo le ɲiŋ ti doroŋ, wolu, i maŋ i daa kundi kuwolu kono, i ɲanta mennu ke la fenkoo ɲiŋ kono, constitution o ɲiŋ kono, wo le ye a tinna ɲiŋ draft constitution o maŋ taa a ɲaama, because i maŋ i bula i lafita meŋ na a kono, puru itolu fanaŋ se wo ke noo jee ɲaameŋ, i se wo kafundi jee to, komeŋ ate meŋ yitandi kewo ye meŋ safee, a ko wo le keta constitution o la fail ti. Bari wo de wo mu tooɲaa le ti. M bee ŋa wo loŋ ne bari, kabiriŋ a safeeta a pareeta i ye a dii Barrow la, Barrow niŋ a la moolu le rejectionolu ke meŋ ye a tinna ko i ye propaganda ke puru ka ɲiŋ taa ka a fayi dustbinoo kono, parliamentoo ɲiŋ to. A ye meŋ fo, wo le be looriŋ, wo le mu kumoo ti. Yoo, finance minister ye meŋ fo, a ko mansakundaa be pareeriŋ ne soobeeyaa la karoo la puru ka seneyandiroo ke niŋ a naata jamaa la sotofeŋo la, wo le mu bankoo la kodoo. So, ɲiŋ doo Nene Freda ɲiŋ la kiitiyo le wo ti meŋ i ko kiitidulaa ye kuwo londi le foloo de, meŋ i ye rule meŋ ke, meŋ be dendiŋ i ka a kumandi meŋ na a la acronym, wo le mu GHOMM, puru muŋ na mansakundaa la property row, komeŋ mansakundaa la property kuwo be keeriŋ niŋ ɲinnu teema. Saayiŋ ŋa a jiibee ŋa meŋ ɲiŋ safee, Omar Bah, ate le Omar Bah le ye a safee Standard, a ko, the High Court has yesterday upheld its ruling between the Global Homes of Medical Missions, GHOMM, and Gambia government on a property in Brusubi. Komeŋ kenoo meŋ i be dundiŋ ɲoo la a la, Nene Freda ɲolu la moolu meŋ be nuŋ Gambia bankoo kaŋ, i niŋ Yaya Jammeh ye problemoo soto, i naata naa i bayi. I la ɲiŋ dinkiraa meŋ i ka a fo jee Global Home of Medical Mission dinkiraa ɲiŋ, kabiriŋ ɲiŋ mansakundaa kutoo naata ɲiŋ, murunta jee le, i ko i ye jee taa le, so mansakundaa naata naa balaŋ ko jee i te a taa noo la, wo diyaamoo ɲiŋ ne be keeriŋ. Bari kunuŋ, n si a fo ɲiŋ tiloolu kono, kiitidulaa ye ruling ke ko i ɲanta ɲiŋ compensate la, ŋa a moyi dalasi 200,000, meŋ mu Nene Freda ɲolu ti. Bari saayiŋ, i be temboo meŋ to ko kunuŋ kiitidulaa muruta le koteke ka ɲiŋ kuwolu londi foloo ɲiŋ kenoo ɲiŋ na kuwo la. Meŋ be Brusubi ɲiŋ, Global Home of Medical Mission ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ to. So, hani bii kibaari kuŋolu niŋ mennu be ɲoo la, wo le mu, i ko hani bii de Barrow be moolu tomboŋ kaŋ ne mennu bi taa bantala dookuwo la Gambia, i ka a fo meŋ na foreign service. Because ŋa a je le finance minister, aniŋ doo fanaŋ jee, wo bi naa Spain jaŋ, finance minister, sorry, not finance minister, energy minister, Fafa Sanyang, wo bi taa, ŋa a jiibee banku jumaa kaŋ, bi taa United Arabic Emirates, wo bi taa wo le to. So the other person, ŋa a loŋ wo be ke la Lamin Dambow Debba le ti, or maybe he is the one who coming Spain here, ate le be ke la moo ti meŋ bi naa Spain jaŋ. So niŋ n bota wo to, police on alert, i ko policeolu be pareeriŋ ne de puru muŋ na ɲiŋ driveolu, ɲiŋ luntaŋ driveolu, meŋ be Gambia bankoo kaŋ. Ka continue ko Bakoteh kiitiyo meŋ be dendiŋ moo faa la, kiitiyo ɲiŋ be continue kaŋ ne hani bii, seedeyaaroo be ke kaŋ policeolu la karoo la. Yoo, i ka a fo meŋ ye ko Khalif, ɲiŋ mu moori keebaa le ti, ka a fo a ye Khalif Mahi Niass. Wo le fanaŋ a naata nuŋ Gambia bankoo kaŋ puru ka kumpa booroo ke misilimoolu la Gambia, aniŋ mennu ye kuwolu duŋ ɲoo teema. A ye tili saba kumpa booroo meŋ ke Gambia, i ko a banta le ɲiŋ waatoo kono. Muru la a la saatewo ɲiŋ to. So ɲiŋ ne le mu kibaaroolu. So ŋa continue kibaaroo meŋ bota karaŋ na into details, wo le mu Fooɲi ye kanindiroo ke komeŋ sanji luulu kabiriŋ Haruna la faa niŋ bii teema. Kuu maŋ fo a kuwo ɲiŋ to ko i be saayiŋ lafita tiliŋo bondaa se kuu taa a kuwo ɲiŋ to. So, ŋa continue kibaaroo ɲiŋ faŋo la, meŋ ye a safee wo le mu Oumie Mendy ti. Oumie Mendy, Standard la kibaari talaa meŋ be a karaŋ kaŋ Alhaji Adama, na studio to jaŋ, meŋ be ko na YouTube channel o ɲiŋ to, niŋ ali dunta ali ye subscribe, ali ye follow, ali ye a share, aniŋ na Facebook channel olu bee to, N ka a post dinkiraalu mennu be to, kanal naanoo be ɲiŋ to, page naanoo be to. I ko meŋ taata fo moo jamaa le mennu be siiriŋ Fooɲi jumaliŋo le kafuta ɲoo ma naa president kotoo la saatee ɲiŋ to ka a fo daameŋ kanilaa puru ka kumandiroo kutakutayandi puru mansakundaa, Gambia la mansakundaa la karoo la. Ka naa a je ko ka moolu samba naŋ kiitiyo ɲaatiliŋo la meŋ ye Haruna Jatta faa Kanilai 2017 saŋo kono. I ko ɲiŋ beŋo ɲiŋ daliiloo keta muŋ ne ti doroŋ i be miiroo ke kaŋ kuwolu la ko meŋ sanji 5 ɲiŋ nafaa niŋ bii teema meŋ be ko Haruna. So, i ye wo le commemorate jee to. Jatta, i ko meŋ, i ko ɲiŋ kewo ɲiŋ i ye a buŋ kiloo la nuŋ 2017 saŋo kono, wo tumoo, moolu finta Kanilai wo maafaŋo la jee to Fooɲi, puru ka balambaayaa ke wo community mennu be wo maafaŋo ɲiŋ na Fooɲi, puru muŋ na doroŋ, i balanta meŋ na doroŋ, wo lemu Senegal sojaroolu mennu be ECOMIG contingentolu kono, komeŋ i be, i ye wolu station i la wo area meŋ na, i maŋ lafi wolu le ko i ye bo jee to, i ye wo protest le ke, i ye ɲiŋ faa wo dinkiraalu. So, wo lafita mennu ye ɲiŋ faa, boyoo ɲiŋ faa, puru i ye i muta, i ye i samba naŋ, wo moo daa be a kuwo kono kiitiyo ɲaatiliŋo. I ko seriŋ last year, ɲiŋ musoo meŋ ate le mu ɲiŋ na furuyaa musoo ti, ate Haruna Jatta, meŋ be ko Rohey Jatta, a naata naa kenebaa to, a ye kumandiroo ke mansakundaa la ko i si kisikisiroo ke ɲiŋ keemaa la saayaa ɲiŋ na, meŋ dalabota ɲiŋ a la keemaa la saayaa la, i si samba tiliŋo bundaa ɲiŋ to, wo le mu ka i samba kiitiyo. A ko i be continue la puru ka fenkoo noo kaŋ, luwaa noo kaŋ, ka a je ko, puru Haruna si luwaa soto noo ɲaameŋ a la saayaa ɲiŋ. Ka a je ko fanaŋ, moo meŋ be ko député wo meŋ be Fooɲi kansala, ate le ɲiŋ kuma, wo le ɲiŋ kumakaŋo dante, kabiriŋ ɲiŋ beŋo, duwaa ke Haruna ye, ɲiŋ kewo meŋ, a miŋ jiyo daata teŋ sojaroolu buloo kono. So, kabiriŋ i la duwaa ke fo a pareeta aniŋ journalistolu kacaata ko i be continue la puru ka a je ko to pursue justice komeŋ ka tiliŋo bundaa, i be a noo kaŋ na le puru i si a je ko Haruna la kuwo, a ɲanta topatoo la ɲaameŋ luwaa bundaa to a ye topatoo jee to. A ye wo le fo journalist a ko i be lafiriŋ meŋ na doroŋ ka a loŋ ko jumaa le ye ɲiŋ kewo faa meŋ be ko Haruna, niŋ fanaŋ mennu ye a faa, i ye taa, i ye i bee muta, i ye i samba kiitiyo ɲaatiliŋo, tiliŋo bundaa ɲaatiliŋo. Ko fanaŋ niŋ i ye a jiibee, ate kewo meŋ be ɲiŋ kumakaŋo fo kaŋ, a ko fanaŋ ate lafita i ye ɲiŋ moolu samba naŋ kiitiyo ɲaatiliŋo la. Niŋ fanaŋ i naata jusu ɲaburaŋo dii, wo bulumasawo dii Haruna la dimbaayaalu la. Meŋ be ɲiŋ fo kaŋ, wo le mu Honorable Almami Jiba ti, ɲiŋ ne mu député kutoo meŋ tomboŋta Fooɲi kansala santo. Ka continue, i ko Fooɲi kansala le député ye meŋ yitandi mansakundaa la ko, a ko mansakundaa forcé kono, without delay, meŋ faŋo a maŋ ɲaŋ na ka naa fo muumee ke saayiŋ, i ɲanta ka jaabiroo ke Haruna Jatta la family ɲiŋ na, i be kumandiroo meŋ ke kaŋ puru ɲiŋ kuwo i si a samba tiliŋo bundaa to, moolu si a loŋ meŋ keta, mennu ye a ke, i si i samba tiliŋo bundaa to. A ko mansakundaa ɲanta ka wo ke, aniŋ fanaŋ a maŋ ɲaŋ na ka tara fereŋ, ko niŋ i naata a jiibee suloo la, niŋ i naata tiliŋo bundaa la karoo la puru ka kuwolu taa i si daa sefaa noo ɲaameŋ a ye meŋ kaniŋ mansakundaa bulu. Ka continue a ye meŋ dante, i ko fanaŋ niŋ i ye a jiibee Youth Association o, safeerilaa ye meŋ safee ko ɲiŋ maafaŋo la Youth Association o meŋ be jee to, wo le mu fondinkee kafoolu ti, wolu fanaŋ ye kayitoo soto le, seedeyaaraŋ kayitoo, certificate o meŋ ye a yitandi ko, ɲiŋ mu seedeyaaraŋolu le ti ko, seedeyaaraŋolu meŋ ye a yitandi ko Haruna a la saayaa meŋ ye a saabu, kabiriŋ sanji 2 koomanto, ɲiŋ mu feŋ ne ti ɲiŋ kafoo ɲiŋ meŋ ka a fo i ko Youth Association o ye safeeroo ke, President Adama Barrow faŋo ye aniŋ ministry bundaa meŋ marata tiliŋo bundaa la, komeŋ ka kanindiroo ke muŋ na, wo lemu doroŋ puru tiliŋo bundaa si naa, ka a je ko, i si tiliŋo taamandi Haruna la saayaa ɲiŋ to ko bari, wo niŋ bii teema hani bii i maŋ jaabiri soto ka bo ɲiŋ moolu yaa, wo lemu president o yaa aniŋ minister la, Ministry of Justice. Ka continue a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, keta niikuyaa kuu baa le ti niŋ sunu baa le ti, disheartening, but that anything about Fooɲi, a ko kuwo kuruŋ niŋ wo naata Fooɲi la karoo la, mansakundaa buka a kuwo taa soobeyaa la, i buka a kummaayandi a ye meŋ dante. Ka continue a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti saayiŋ, ɲiŋ is a serious concern, ɲiŋ mu suula kuwo le ti i la karoo la meŋ a warata baabaake aniŋ moo moo ne, puru ka naa a je ko ɲiŋ kuwo meŋ ka ke Fooɲi la karoo la teŋ, i ɲanta ka topatoo once and for all, a ye meŋ dante ate Jiba ɲiŋ député o ɲiŋ. Ka continue a ko Fooɲi moolu teŋ santeŋ, i maŋ soŋ, i te soŋ na ɲiŋ kuwo la fereŋ meŋ ka ke i la karoo la. A ko a kaaɲanta, a kaaɲanta, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ, we will take action. Saayiŋ i bi naa siŋfaalu taa la de maa ka, i be loo la ka kuwolu jiibee puru i be itolu faŋolu, i be meŋ ke la, i ka a fo meŋ na ko will be determined by itolu Foɲinkoolu teŋ, a ye meŋ yitandi a ko santeŋ i bi naa paree la wo le de, a ye meŋ lafi a la kumakaŋo kaŋ. So, Jaata la musoo ɲiŋ meŋ be ko Rohi Jaata la widow ɲiŋ, furuɲaa musoo ɲiŋ, a ye meŋ fo a ko suula kuwo leŋ saayiŋ ɲiŋ kuwo a ɲanta ka baŋ, ka kontinaa ko i lafita meŋ na doroŋ puru ka a loŋ jumaa le ye a keemaa faa. A ko period, santeŋ, wo le mu doroŋ, a lafita ka wo doroŋ ne loŋ, a maŋ lafi ka kuu koteŋ loŋ meŋ ye a kee faa. Madam Jaata, wo le mu musoo ɲiŋ ti, a ye meŋ fo Standard ye, komeŋ kabiriŋ niŋ a be kacaa kaŋ ɲiŋ beŋo koolaa la. A ko a lafita fanaŋ ka a je ko meŋ ye a keemaa faa, i ye i samba kiiti dulaa ɲiŋ to, i ye i kiitindi saŋ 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 saŋ, a ye wo le yitandi Standard la kibaari taalaa ɲiŋ, meŋ be ko Umi Mendi. Ka kontinee kuwolu kumfaa dulaa to, i la kacaa dulaa, i ko Fooɲi la ɲiŋ fondinkee kafoo, wolu fanaŋ naata naa has been reportedly, komeŋ i ko i ye a fo ko nuŋ, itolu le be ɲiŋ musoo ɲiŋ, a niŋ a la diŋolu te, a niŋ a la dimbaayaa to, Haruna la dimbaayaa, itolu le be i la suula kuwolu topatoo kaŋ kabiriŋ a la saayaa niŋ santeema, moo koteŋ maŋ tara a la dimbaayaa ɲiŋ topatoo kaŋ fo ɲiŋ Fooɲi fondinkewolu la ɲiŋ kafoo ɲiŋ. So, ɲiŋ ne mu kibaari foloo ti ŋa meŋ karaŋ ka bo Standard Newspaper. Ŋa taa Point Newspaper, ŋa a jiibee i la kibaari foloo meŋ be dendiŋ European Union ye flightoo meŋ bayi. Ŋa a karaŋ Angale kaŋo to, n si naa a karaŋ Mandinka kaŋo ɲiŋ to. The headline, European Union cancel first UK Rwanda deportation flight. This one, I think, is a press release. Now, the details. The first deportation flight from Britain to Rwanda, slated to transfer asylum seekers, including Gambians who, across the English Channel from France, has been cancelled, thanks to the crucial intervention of European Court of Human Rights, ECtHR. Even though The Point reliably gathered that the first flight was not boarded by any Gambian national, the paper was equally reminded that there is no guarantee yet that the subsequent flight would not involve them. Nonetheless, following an intense and passionate legal battle, the opening flight that was finally allowed to take off, not only by High Court, but also by the Appeal Court, was dramatically grounded by the ECtHR decision. The judgment came as a huge shock to the Conservative government headed by Prime Minister Boris Johnson, who personally supported the transportation of the refugees to East Africa. Similarly, according to legal and financial analysts, the decision is a massive blow to the credibility of the courts as well as to the taxpayers, considering the huge amount of money spent. It is also vital to recall that earlier, Justice Swift of the High Court noted that there was a material public interest in Home Secretary Priti Patel being able to carry out her policies. There was any evidence asylum seekers would be ill-treated. Consequently, an appeal was submitted by the lawyers and various organizations fighting for the migrants not to transfer them against their will. But the appeal court was equally unsuccessfully when Lord Reed, the appeal court president, outlined that there was assurance that if the government policy of removing asylum seekers to Rwanda was found to be unlawful, steps would be taken to bring back any migrant flown. Furthermore, the appeal court said it could not interfere because the previous decision was clear and detailed. But remarkably, the ECHR overruled both courts that No one should be forced on to a plane until the policy was fully scrutinized in a High Court hearing next month. It is vital to note that even though the UK is no longer in the EU, nonetheless, the Strasbourg Human Rights Court is part of the Council of European, which the UK is still a member. The court also vividly mentioned the UN's concern with regards to the refugees, as well as the notion that Rwanda would not have access to fair and efficient process to determine their various refugee status. Notwithstanding, the Home Secretary Priti Patel reacting said that even though she was disappointed, preparation for the next flight begins now. A Gambian national who earlier received a letter warning him not to stop reporting to the immigration as required, said he was still terrified. The letter handed over to him revealed, "You are liable to detention, and by failing to report as required, you render yourself liable to prosecution under section 24 bracket 1 bracket E of the Immigration Act 1971. This carries a 6 months prison sentence and a fine of up to 500, or sorry, 5,000 pounds or both." Whether the circumstances, as both parties continue to battle the matter in court, the fate of the asylum seekers will hang in the balance. It ends there. So, assalamu alaikum, baadiŋolu, m bota meŋ karaŋ na santeŋ, wo le mu Standard la ɲiŋ kibaaroo, sorry, Point la kibaaroo ɲiŋ meŋ be dendiŋ UK flightoo meŋ prepare puru ka asylum seeker meŋ ye asylum seek Angleterre, bari i dunta mintoo le France niŋ Angleterre la border ɲiŋ daameŋ baajiyolu ye fara ɲoo bala, i ka a fo jee Calais. So, i naata naa balaŋ puru i ye stay Angleterre bankoo kaŋ. So, saayiŋ i naata naa muŋ ne ke, i ye dulaa le organize meŋ be ke la East Africa bankoo meŋ i ka a fo jee ko Rwanda puru ka i samba, i ye dump kampoo ɲiŋ to de, i si naa a jiibee moo wo moo ye bata daameŋ, i be murundi la daameŋ, bari i be bondi la Angleterre bankoo kaŋ. Wo flightoo ɲiŋ European Union le ye katoo ke fo i ye a hold, m be temmoo meŋ to, flightoo ɲiŋ maŋ naa taa, bari Angiloolu be insist ne ko i bi taa le, forcé. Bari komeŋ kuwolu la keeɲaa la, Angiloolu be kafu doo le kono, wo ye a tinna ko European Union ye semboo soto hani bii ka ɲiŋ kuwo stop noo, bari Angiloolu, they are part and parcel of that, wo kafoo ɲiŋ, wo kamma la, niŋ i be wo kafoo kono, duŋ wo mu hadamadiŋ ɲantoo la kuwo le kaŋ ti, wo kamma la European Union ye semboo soto le puru ka i la ɲiŋ flightoo ɲiŋ ka a londi. Bari moo maŋ ɲaŋ na ka moo forcé, i ye a dundi plane kono, ka a sayindi a maŋ ke a duɲoo kaŋ ti, a maŋ ɲaŋ na ke la. Sako kuu meŋ be ko asylum seekers wolu de. So, ŋa continue kibaaroo ɲiŋ meŋ be dendiŋ ɲiŋ deportation, wo le ka moolu mennu i ko be sayindi la, ka i bondi Britain, wo le mu Angleterre bankoo ti, ka i samba East Africa bankoo meŋ i ka a fo jee Rwanda. Niŋ i ye a londi ɲaadii le ko ɲiŋ moolu i be transfer la le, komeŋ i be bondi la Angleterre le, bari i be samba la daameŋ, i tara la Angiloolu le koto la kaŋo le kaŋ jee to, bari jee maŋ ke komeŋ, a maŋ ke komeŋ Rwandankoolu le taa mu ɲiŋ refugee, Angiloolu le taa mu ti. Bari itolu i bi taa i maabaa la jee le. Niŋ kuu mu, i ye i bondi Europe, i bi taa i maabaa la jee, puru i bi naa i la kuwolu topatoo la ɲaameŋ. So, wo kamma la European Union balanta ɲiŋ kuwo la, because a si ke noo ɲinnu, i la asylum status ɲiŋ Rwandankoolu te kuu loŋ noo la, i te kuu ke noo la jee, because a maŋ ke komeŋ ɲinnu mu moolu le ti, asylum seek Rwanda. Bari komeŋ Angiloolu lemu, bari i lafita jee to, i dinkiraa ɲini jee, ɲiŋ moolu i be i dump la daameŋ. So, wo kamma la, Europe la ɲiŋ kafoo ɲiŋ, i ka a fo meŋ na ECtHR, wolu ye kiitiyo konkoŋ ɲiŋ dulaa kaŋ, meŋ be ko Aŋgaloo le kiiti dulaa ye ɲiŋ decisionoo meŋ taa teŋ puru ɲiŋ flightoo ɲiŋ ye a baayi le, a te taa noo santeŋ because of muneŋ, itolu la ɲiŋ kiiti dulaa wo le taata ka kuntuntewo ke ɲiŋ flightoo la wuloo la ka taa Rwanda aniŋ ɲiŋ moolu. Ko even though hani wo ɲaa wo ɲaa, ko meŋ kuwolu meŋ tambita nuŋ, i ye meŋ yitandi nuŋ point, i ye meŋ fo nuŋ, a ye point ye informationoo meŋ kafu ɲoo ma, komeŋ ɲiŋ flightoo meŋ, i ko Gambia diŋ maŋ tara a kono de, meŋ flight foloo ɲiŋ, Gambia diŋ national maŋ tara jee meŋ, ko niŋ i ye a jiibee the paper was equally reminded, komeŋ kayitoo ɲiŋ ka hakiloo bulandi ko that there was no guarantee. A ko ɲiŋ maŋ feŋ ne ti, a maŋ dankeneyaa de, a maŋ te guarantee noo la, wala kuuree moo te a londi noo la dulaa kiliŋ to ko yet that subsequent meŋ si naa ke ɲiŋ flightoo ɲiŋ na kuwo la karoo la, a ko meŋ be tara la a kono, kayitoo te wo guarantee noo la, bari hakili bulandoo meŋ ke kuwo ɲiŋ. Ka continue ko nonetheless, ɲiŋ kuwo, a keta ɲaa wo ɲaa, meŋ be a noo kaŋ wo le ɲiŋ ti ko an intense, komeŋ kuwo kandita baabaake le aniŋ kuu le mu, meŋ naata naa ke luwaa la karoo ti ke, ɲoo saboo la, i ka a fo meŋ na legal battle, ɲiŋ dinkiraalu teema ko, meŋ keta ka daayeloo ke feŋ na meŋ be ko ɲiŋ flightoo meŋ ka a fo teŋ, puru that was finally allowed, komeŋ Angleterre bankoo ko i dammaalu kabiriŋ i ye ɲoo saboo ke kuwolu la kiiti dulaalu to teŋ, ka a je ko ɲiŋ flightoo ɲanta ka taa, ka ɲiŋ luntaŋolu bondi Angleterre bankoo kaŋ kee samba. Dinkiraa fula, High Court aniŋ Appeal Court, wolu bee naata naa soŋ a la le, i ka a fo meŋ na dramatically. Ɲiŋ naata naa ke kuu le ti i ye karoo la niŋ ko ye a la de, meŋ naata naa soŋ European Union, wo le naata naa kuntuntewo ke ɲiŋ kuwo la kiiti dulaa to, i ka a fo daameŋ Appeal Court. Ko kafoo meŋ be ko ECtHR, wolu la decisionoo ɲiŋ na, wo le ye a tinna ko ɲiŋ plane-oo, a maŋ naa taa noo koteke, i ye a ground, i ye a jindi duuma, i ko a te tii la aniŋ ɲiŋ moolu, fo janniŋ kari kiliŋ kontoo kono, kuwolu bi naa laa la ɲaameŋ. Ko kiitiyo ɲiŋ naata naa waatoo meŋ na puru a keta ɲiŋ Angleterre la ɲiŋ mansakundaa meŋ siita ɲiŋ conservative governmentoo ɲiŋ, meŋ Prime Minister Boris Johnson wo le be a ɲaato, ɲaatonkeyaa la ko ate faŋo personally, ate ɲiŋ kuwo diyaata ate faŋo ye baake le ka ɲiŋ moolu taa ka i transport ɲiŋ refugee ka i samba East Africa bankoo ɲiŋ kaŋ Rwanda. Ko meŋ niŋ wo faŋo munnu jaata a ye meŋ yitandi wo le ɲiŋ ti ko niŋ i naata luwaalu la karoo la i ka a fo meŋ na legal, i ye kodoo meŋ fereyaa kunna aniŋ kuu koteŋ jamaa financial ko i ye meŋ analyse wo to, ko ɲiŋ keta feŋ ne ti, the decision is a massive blow. Ɲiŋ keta kuu le ti meŋ keta kasaara baa le ti niŋ i naata, sako niŋ i naata credibility la komeŋ kuwolu la lannayaa la, niŋ i naata kiiti dulaa ɲiŋ to, as well as to be, aniŋ fanaŋ moolu mennu ka ɲatankoo joo Angleterre bankoo kaŋ ka a je ko ɲiŋ mu feŋ ne ti, kodoo meŋ dunta a kuwo kunna, semboo warata baake le, wo kuwo ye naa ke teŋ. So, wo le ye a tinna i ko ɲiŋ is a massive blow to credibility of the court. Wo lemu i la kiiti dulaa, komeŋ i la credibility a maŋ beteyaa daal, komeŋ ɲiŋ kuwo la karoo la i ye decisionoo meŋ taa teŋ, wo le ye a tinna i ko it's a massive blow. Ŋa continue hani bii ko it is also vital, ɲiŋ mu feŋ ne ti a kummaayaata baake ka hakili bulandoo ke kuwolu la meŋ tambita nuŋ ko niŋ i ye a jiibee ke justice meŋ i ka a fo a ye ko kiititeelaa meŋ i ka a fo a ye Swift, meŋ ate le be High Court nuŋ, a yitandoo ke ko there was a material, komeŋ kuwolu le be jee meŋ be ko jamaa be lafiriŋ ka meŋ loŋ, i ka meŋ na material interest in this, komeŋ musoo meŋ be maraliŋ bankoo kono kuwolu la, i ka a fo meŋ na Home Secretary, komeŋ ntolu ye a moo se wo muta komeŋ, wo lemu n si a muta to Interior Minister, n si a muta wo ɲaama to, bari ate le mu maraliŋ luntaŋolu la kuwo la bankoo kaŋ, ntolu la maafaŋo la, bari niŋ i naata Angleterre niŋ America la, Home Secretary wo le ka mara ɲiŋ kuu doolu la, luntaŋolu la karoo la. I ka a fo a ye ko Priti Patel being able to carry, komeŋ a naata naa kuu le sotondi noo meŋ be ko a la policy, a ye feeroolu meŋ landi, puru siloolu meŋ a ɲanta ka taamandiroo ke ɲiŋ asylum kuwo la, ko there was any asylum seekers, komeŋ ko asylum seekers wolu meŋ be jee would be in ill treat, komeŋ a si ke noo kuulu si naa soto jee meŋ si ke ill treat, komeŋ kuu meŋ a te naa topatoo la a ɲaama. Ko continue, consequently, komeŋ wo be koolaa la, meŋ naata naa soto kuwolu kono, wo le ɲiŋ ti an appeal court, komeŋ appeal court ɲiŋ meŋ was submitted by, Komi jumaa le ye ɲiŋ appeal court ɲiŋ dundi, wo le mu lawyer ti meŋ be ko various organisationolu la, wo le mu bankoolu kafoolu teŋ, dinkiraa kotaŋolu teŋ, pour ka loo ɲiŋ asylum moolu ye ka keloo ke, wo le mu jumaa ti luntaŋolu teŋ, i ka a fo meŋ ye migrantolu, pour i la ɲiŋ transfer kuwo meŋ i be a fo kaŋ teŋ pour ka i bondi Angleterre ka taa i samba Rwanda. Ko meŋ a maŋ ke duɲoo kaŋ ti, ɲiŋ kafoolu le naata naa appeal court ɲiŋ kosi Angleterre la ɲiŋ kiiti dulaa fuloo ye ɲiŋ kuwo meŋ taa teŋ. Ka continue ko, niŋ i ye a jiibee ko bari ɲiŋ appeal ɲiŋ was equally, a maŋ naa successful when Lord Reed, komeŋ wo waatoo la, meŋ be ko judge ɲiŋ ka a fo a ye Lord Reed, appeal court ɲiŋ to. Meŋ ŋa naata naa presiding ke outlining ka a yitandi ko there was assurance kuwolu be jee le meŋ i be a secure, i be a dankenendi kaŋ ko that if the government, niŋ a tara mansakundaa la policy mu feŋ ne ti naata pour ka asylumolu bondi, removing asylum seekers, komeŋ ka meŋ taata asylum ɲinoo la Angleterre bankoo kaŋ ka i bondi ka i samba Rwanda, ko niŋ kuu be jee de meŋ a niŋ luwaa maŋ taa, woto asylumolu faŋo i si nene murundi naŋ Angleterre bankoo kaŋ ne koteke, komeŋ waatoo meŋ na ɲiŋ Lord Reed wo le ɲiŋ meŋ be president, meŋ mu president ti ɲiŋ appeal court ɲiŋ to, a ye wo kumakaŋo yitandi jee to. Wo koolaa le mu ka tenteŋ ɲaato, niŋ i ye a jiibee ate wo dinkiraa kiliŋo to appeal court ɲiŋ ye meŋ fo ko it could not, a te ke noo la komeŋ pour ka daa ke kuwo to meŋ be ko ɲiŋ kiiti dulaa foloo ye decisionoo meŋ taa, meŋ be ko High Court, meŋ ye a detail le komeŋ a taata ɲaameŋ, ko itolu te appeal court te kuu wo kuu taa noo la wo la kuwo to koteke pour ka wo baayi, bari itolu ye i la decisionoo taa le duŋ i ye a ke ɲaameŋ, a ɲanta ke la wo le ɲaama, i ye meŋ yitandi jaŋ. Ko bari niŋ i ye a jiibee, feŋ meŋ, ko ɲiŋ mu feŋ ne ti remarkable, komeŋ niŋ i naata ɲiŋ kafoo la, kafoo meŋ i ka a fo ECHR, komeŋ wolu naata naa i la ɲiŋ kuwo ɲiŋ ka overrule, ka a boyindi kiiti dulaa ɲiŋ to both courts, komeŋ ɲiŋ kiiti dulaa fuloo bee to meŋ be ko High Court aniŋ Appeal Court ɲiŋ to. So, kabiriŋ ɲiŋ European la ɲiŋ ECHR la kiiti dulaa ɲiŋ la kumakaŋo boyindi, meŋ be ko ɲiŋ remarkable kuwo meŋ ye a ke teŋ meŋ kuwo maŋ ɲoŋ soto. Ka continue ko niŋ i ye a jiibee ko that no one, wo le ɲiŋ ti itolu ye daliiloo meŋ landi, moo kiliŋ te moo forcé noo la ka a dundi plane kono. Niŋ i ye a jiibee polisolu meŋ ɲanta ka a tinna, wo kuwolu meŋ ɲanta, luwaalu meŋ ɲanta ka a tinna, aniŋ kayitoo ɲanta meŋ yitandi la, wo kayitoolu teŋ pour ka, i maŋ duŋ a kono ka a jiibee kendeke, in High Court, komeŋ High Court hearing meŋ be ke la next month. Wo kamma la ɲiŋ plane ɲiŋ a te wuli noo la, i te moo forcé noo la ka moo dundi a kono, ka a samba, ka a bondi Angleterre bankoo kaŋ, ka a samba Rwanda. So fo ɲiŋ policy ɲiŋ, i naa ka a scrutinize, ka duŋ a kono ka a jiibee kendeke High Court la hearing ɲiŋ to, meŋ be ke la kari meŋ ka naa teŋ. So wo ye a tinna ko, wo ye semboo dii European Union la ka ɲiŋ plane ground, a te tii noo la ɲiŋ moolu fee ɲiŋ waatoo kono. Ka bo wo to ko ɲiŋ keta kuu le ti meŋ a kummaayaata baake ka a yitandi ko, even though hani a tara faŋ Angleterre is no longer, bayiri m be ŋa a loŋ Angleterre bota European Union kono, but nonetheless, ka a loŋ ko a dooyaata ɲaa wo ɲaa, Strasbourg human right, itolu, wo mu Angleterre la kafoo le ti, meŋ i ka a fo human right court le mu, meŋ itolu, i daa be counciloo kono ne, meŋ niŋ Europe, saafuta, wo maŋ tara Angleterre baŋ, bari Strasbourg mu ŋa a loŋ a be jana le, this place, Holland, something like that. So, ɲiŋ kafoo meŋ be looriŋ human right la kuwo la, kiitiyolu la karoo la, wo counciloo ɲiŋ, i be wo kono le. Donc, European Union fanaŋ be jee le. UK maŋ bo jee to, they are members. Wo kamma la, UK si kuu taa noo le, meŋ be dendiŋ hadamadiŋyaa ɲantoo la karoo la, niŋ i ye kuu ke jee aniŋ siloo maŋ taa, ɲiŋ dinkiraa meŋ be Strasbourg, i si naa challenge noo le, i naata naa wo le ke, i naata naa challenge ko komeŋ i ye meŋ ke, i maŋ ɲaŋ na ka a ke, moo buka moo forcé ka a bulandi plane kono ɲaama, i maŋ a la kuwolu jiibee be ɲaameŋ. Wo le ye a tinna European Union ye ɲiŋ ke noo ka ɲiŋ plane ground, meŋ a ɲanta ka wuli, ka ɲiŋ luntaŋolu murundi ka i samba Afrika tili jiyo la, ka a fo daameŋ East. Ka continue ko ɲiŋ mu feŋ ne ti kiitidulaa ɲiŋ, vividly naata naa ɲiŋ kuwo yitandi jee to ɲaameŋ ko, UN wala United Nations ɲiŋ mu sula kuwolu le ti meŋ be dendiŋ ɲiŋ borimoolu la, i ka a fo meŋ na refugee as well as aniŋ i naata fanaŋ ɲiŋ mu kuu le ti meŋ Rwanda la karoo la ko, i te naa futa noo la ka a je ko, ka kuu ke noo ɲinnu la kuwo to meŋ be ke la fair, komeŋ tiliŋo la karoo la meŋ a be beteyaa la. United Nations ye wo to yitandi baake la, niŋ i naata taamanteŋ la kuwolu, i be la kuwolu topatoo la ɲaameŋ, i be si naa meŋ taa ka a je ko ɲiŋ various ɲiŋ refugee meŋ la statusolu meŋ maŋ ke kiliŋo. A ko not with understanding ko maŋ meŋ loŋ doroŋ wo le ɲiŋ ti ko the Home Secretary wo le mu musoo meŋ marata Angleterre bankoo kono kuwolu la, luntaŋolu la karoo la, i ka a fo a ye ko Priti Patel, a maŋ manta kuwolu de, kuwolu meŋ be ko ɲiŋ ko a ye meŋ dante wo le ko that even though hani wo, i ko hani wo, she was disappointed, ɲiŋ moo le ɲiŋ kuwo keta a ye terema kuu baa le ti, a maŋ a jiki ko a la kuwo bi naa ke la teŋ komeŋ a ye ɲiŋ preparation o meŋ ke puru ɲiŋ next flight, preparation la meŋ be ko sako next flight meŋ ɲanta ka begin sante, meŋ ɲanta ka dati. Naata naa diyaamu fanaŋ i ko Gambian national o meŋ ye earlier receive komeŋ ate, paati dantaŋ komando yaa, a ye leetoo soto ka bo polisoolu yaa meŋ be ko yaa a dandala ko ɲiŋ a maŋ ɲaŋ na ka stop. Wo lem a ɲanta ka taa police, ka taa a faŋ yitandi jee to waati wo waati, immigration police, polisoolu meŋ marata luntaŋolu la. Komeŋ suula kuwo le mu ate la karoo la, bari i be a deport la, bari i maŋ ate samba, a maŋ tara kampoo to, bari a maŋ tara kasoo to, bari a ɲanta ka taa police ka taa jee ka a faŋ yitandi jee to ko a be bankoo kaŋ. Aniŋ fanaŋ, komeŋ keta feŋ ne ti meŋ, a ye meŋ dante kewo ɲiŋ ko still terrified. Ɲiŋ keta a ye kuu le ti, kijaboo kuwo le mu a kaŋ hani bii, a be kijaboo be boriŋ, a ye meŋ dante. Ko koolaa le mu i naata naa meŋ a ko letter ɲiŋ i naata naa hand over to reveal komeŋ i ye meŋ hand over to him, komeŋ letter meŋ i ye meŋ dii a la, meŋ a naata naa je ko ɲiŋ ate kewo ɲiŋ, ate fanaŋ niŋ ko ŋo a ɲanta a detain na la, ɲanta ka a detain. Bari, by failing to report, niŋ a maŋ naa puru ka report, komeŋ i soolata a la ɲaameŋ, ko wo be ke la muŋ ne ti saayiŋ, wo bi naa a la kuwolu bee le tiɲaa la ɲiŋ reliable meŋ ye a dii a la, reliable meŋ a ɲanta ka a soto kuwolu la karoo la meŋ bi naa ke la buuteeroo la, wo lem ka a samba kiitiyo ɲaatiliŋo la, luwaa bundaa meŋ ye a yitandi meŋ be ko luwaa bundaa tonkuŋ 24, bracketoo kono kiliŋ bi jee, aniŋ bracketoo kono alphabet E be wo to. Komeŋ meŋ be dendiŋ i la immigration luwaa la meŋ ye a daa 1971 saŋo kono Angleterre bankoo kaŋ. Ko niŋ a failta a maŋ naa puru ka report ɲiŋ dulaa to. Bari a ɲanta ka, a be detention ko bari a maŋ tara police, bari a ɲanta ka taa report jee, bari niŋ a maŋ taa doroŋ, ɲiŋ bundaa i be wo le konkoŋ na kaŋ ka a kiitindi wo la. Nduŋ wo bi naa ke la muŋ ne ti, ɲiŋ kuwolu bee la karoo la, a bi naa feŋ wo feŋ, a be kari 6 kasoo, a be wo le soto la wo to. Niŋ a tara a maŋ ke woroŋ, ɲiŋ kari 6 woroŋ, pawuno 5000, a ɲanta ka wo le joo, ɲiŋ kara fuloo bee la. So ka continue ko whatever the circumstance, kuu wo kuu bi naa soto la ɲiŋ kuwo to as both komeŋ ɲiŋ kara fuloolu bee la, ko continue, be continue la hani bii de, m be temboo meŋ to, keloo be ke kaŋ ne ɲiŋ kuwo la, niŋ i naata kiiti dulaa ɲiŋ to, wo le mu Angalewolu niŋ European Union puru ɲiŋ refugee la kuwo la, in defeat of the asylum seekers, wo le mu ɲiŋ asylum seekers ɲiŋ la kuwo ɲiŋ be alhaaloo meŋ to still hang, m be temboo meŋ to a be dendiŋ ne foloo niŋ i naata in the balance, komeŋ a be dendiŋ balance o kaŋ ne, moo maŋ a loŋ jumaa kara, a be boyi la kara jumaa la fo refugee le taa be loo la baŋ fo Angalewolu taa le be loo la saayiŋ niŋ ko mu ye meŋ yitandi ko a be wo le ɲaama. Baadiŋolu, komeŋ m be ɲiŋ story daŋ na jaŋ ne for the recording purpose, 49 minutes. Let's see whether we can add more. Ŋa taa, ŋa muru ŋa taa Point newspaper fanaŋ ŋa a jiibee what they said, a tomboŋ. Let me see. No. Doo, Dawda Jallow la kumakaŋo meŋ ye a safee. Finance Minister, ok. Omar Bah ye meŋ safee jaŋ to, m be a karaŋ la Angalewo to, n si naa a karaŋ Mandinka kaŋo to. The headline, Finance Minister says government committed to be transparent with public resources. By Omar Bah, Standard reporter, and read by Hajji Adama, AIR Radio Sal, Ronald Spain. The Minister of Finance and Economic Affairs has reaffirmed the government's commitment and desire to ensure transparency and accountability in its dealings with public resource. Speaking at the launching of the Gambia Revenue Authority's long-awaited digitalization system, ASYCUDA World, Minister Seedy Keita rather, said the introduction of the system is a great milestone in the government's efforts to improve efficiency and effectiveness in customs clearance process. It also demonstrates the commitment of our government under the able leadership of President Adama Barrow to promote transparency and efficient public service delivery, Minister Keita added. The president and the entire government, he added, are committed to digitalization to enhance transparency and service delivery. The ASYCUDA World system would digitalize the entire custom clearing processes, thus eliminating the need for human interventions, he added. He said the implementation of this new system has the potential to enhance transparency, trust, and facilitate trade, enhance administrative efficiency, and improve the quality of our international trade data. It will also assess our government drive to enhance performance of revenue mobilization. It will also speed up the process of doing business in the Gambia, which is essential for us to realize our dream of becoming competitive and favorable direct investment. With the introduction of the EFTA and its potential to improve inter-Africa trade, the Ministries of Trade and Finance aims to position the Gambia to gain envisaged under the EFTA, Minister Keita added. He said the full operation of the ASYCUDA World digital system will also improve the authority's revenue collection and ensure transparency. I hope that the end users of the system will appreciate and embrace it for all the benefits that come with it. I know change is difficult because we are comfortable with the status quo, but where there is a will, there is a way, he added. Mr. Keita, who could not hide his admiration for the GRA boss's leadership, commended the entire management of the authority for a wonderful job in the realization of the ASYCUDA World system. The Commissioner General of the GRA, Yankuba Darboe, said the ASYCUDA World will improve and strengthen the integrity of the GRA. He said the authority will ensure a smooth transition process from ASYCUDA+++ vision to the ASYCUDA World vision. On why GRA decide to upgrade rather from the ASYCUDA++ to ASYCUDA World, Commissioner Darboe said, aside from the very many challenges posed by the ASYCUDA++ vision being an analog system, while the ASYCUDA World vision is an integrated customs management system that is capable of interfacing with other systems, especially new technologies. This is the reason why so Many customs administrations around the world have transitioned to the ICECODA world. And also CG, the Commissioner General Darboe expressed gratitude to the African Development Bank for funding the project and UNCTAD for providing the technical support in configuring and setting up the system. The ASYCUDA World is expected to boost revenue collection, improve procedures in customs administration, facilitate trade by shortening rather the turnaround time and clearance of goods, promote inter-agency, national and regional cooperation, and support the provision of trade statistics for decision making. The GRA also inaugurated its new Revenue House Annex building to house the authority's Deputy Commissioner General and Enterprise Risk and Modernization Development. The 22 million three-story building funded through GRA's subvention will accommodate more than 45 staff as well as house the boardroom. The GRA boss said the authority is committed to build more story buildings in their various offices or various office complexes around the country. So it ends here. Stay tuned, don't go away. We'll be back momentarily after a short jingle. Yoo, assalamu alaikum, baadiŋolu. Muta naŋ saayiŋ sawunta Standard le, ɲiŋ doo be dendiŋ GRA niŋ Finance Minister ye kacaa meŋ soto, komeŋ i ye system kutoo meŋ bondi, komeŋ ka bo ɲiŋ kayiti jamba jaaroo dammaa to, ka naa ka sawuŋ systemoo meŋ be ko technology, saayiŋ internet bundaa la puru custom clearance meŋ be keriŋ duniyaa bee kono, meŋ si naa doo kuwo sooneyandi niŋ custom institution doolu teema mennu be ko bantala aniŋ bankoo kaŋ, aniŋ kiliyanoolu niŋ dookotaŋolu la, i ye wo le launch, wo beŋ dulaa ɲiŋ to, i ye ɲiŋ systemoo daayele luŋo meŋ na, i ye kacaa meŋ soto jee to, i ye wo le safee. Jumaa le ye a safee? Wo le mu Standard la kibaari taalaa Umar Bah. Ko minista meŋ marata finance, wo leŋ kodoo feereɲaa la bankoo kaŋ, aniŋ bankoo ɲiŋ meŋ ka a topatoo, a ye ɲiŋ la tankeneyandi ko i ka a fo meŋ na reaffirm, komeŋ mansakundaa la karoo la, i be pareeriŋ soobeyaa la, i be lafiriŋ meŋ na, i ye meŋ kanu wo leŋ ka seneyandiroo ke, aniŋ fanaŋ kontiboo la karoo la niŋ i naata, kuu kuruŋ ne niŋ i be a ke kaŋ, aniŋ bankoo la kodoo ɲiŋ na i ka a fo meŋ na public resource. A be diyaamu kaŋ waatoo meŋ na i ye ɲiŋ systemoo daayele luŋo meŋ na, i ka a fo meŋ na Gambia Revenue Authority, i la ɲiŋ systemoo meŋ be a batuŋ kaŋ, komeŋ ka a digitalize, wo leŋ ka a ke internet systemoo ɲiŋ ti, i ka a fo a ye ko ASYCUDA World. Komeŋ duniyaa bee ka meŋ use, i fanaŋ be wo le taa la, i be custom clearance olu niŋ kuwolu bee ke la wo la. Minister Seedy Keita ye meŋ fo ko ɲiŋ feŋo ɲiŋ be a introduction ke kaŋ ka a yitandi waatoo meŋ na, i naata ate system kiliŋo ɲiŋ, komeŋ meŋ, ɲiŋ mu kuu le ti meŋ a ye a ko tonoo warata baake le, it's a great milestone puru ka wo sotondi noo ɲaameŋ. Niŋ i naata mansakundaa la katakuwolu mennu i be a ke kaŋ puru ka beteyandiroo ke aniŋ ka kallankeyaa ke kuwolu la, aniŋ kuwolu si naa, i si taama a ɲaama, i ka a fo meŋ na effectiveness in custom, komeŋ i naata na ɲatanka kaniŋolu mennu be mara ɲaa kuwolu, i ka a fo meŋ na custom clearance process o meŋ ka taama i la dinkiraa ɲiŋ to teŋ. Ɲiŋ mu feŋ ne ti ko, ɲiŋ mu milestone ne ti wo la karoo la, meŋ be hameriŋ meŋ na i si a soto noo meŋ be ke la tonoo ti. Ko i ye meŋ yitandi, a ye meŋ yitandi jee to fanaŋ ko niŋ i ye a jiibee i la commitment la, wo le mu i be pareeriŋ meŋ na, wo le mu i la mansakundaa, ate Seedy Keita, under the able leadership, wo le mu i la president baa meŋ be a la kuwo bee ke kaŋ, meŋ be ko Adama Barrow, ko ka a je ko ka cikandiroo ke feŋ na, wo le mu lankenemoo la karoo la, aniŋ fanaŋ ka feŋolu be ke a ɲaama meŋ be ko dookuwo meŋ be kallankeyaa la, niŋ i naata itolu ɲanta ka meŋ ke jamaa ye. Keita ye meŋ dante, a ye meŋ lafaa a la kumakaŋo ɲiŋ kaŋ. Ko niŋ i ye a jiibee peresidaŋo ɲiŋ, aniŋ fanaŋ a la mansakundaa bee muumeo, meŋ lafaa kumoo kaŋ wo le ɲiŋ ti ko i be soobeyaariŋ ne puru muŋ na to ɲiŋ kuwo la niŋ i si naa a je ko ɲiŋ sistemoo i ka a fo meŋ na digitalization o ɲiŋ na puru i si naa taamantiroo ke noo kuu la, meŋ be ko transparency, wo leŋ ka kuu wo kuu tolu be a ke la, a si seneyaa noo ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ, a si lankenema noo ɲaameŋ banku diŋolu ye i be dookuwo meŋ ke la. Ka continue ko ɲiŋ sistemoo i ka a fo a ye ko ISCUDA World sistemoo ɲiŋ meŋ be ko ɲiŋ mu feŋ ne ti a ka taa internet bundaalu la, i ka dookuwo ɲiŋ bee ka ke internetoo la komeŋ duniyaa moolu ka a ke ɲaameŋ. Niŋ i naata itolu la custom dookuwo meŋ bee ɲanta ka ke jee clearance niŋ wo moyi doroŋ marchandise bondi ɲaa la custom bulu, joolu niŋ kuu koteŋolu mennu ɲanta ka taama jee le, niŋ i naata naa bondiroo ke feŋ na, feŋ bondi, i ka a fo meŋ na eliminating the needs, komeŋ meŋ bi naa ke la saayiŋ ɲiŋ taa niŋ naa kuwolu la meŋ bi dendiŋ hadamadiŋolu faŋo ɲanta kuwo doolu ke la kuwo ɲiŋ kono, physically wolu be bo la jee to le, saayiŋ niŋ kuu mu, a be ke la muŋ ne ti, i ka a fo meŋ na human intervention o, wo be bo la kuwo kono, saayiŋ kuwo bee bi taa digital system o ɲiŋ ne la. Ka continue a ko ɲiŋ meŋ ye a loŋ teŋ wo le ɲiŋ ti ko, niŋ i ye a jiibee ɲiŋ system kutoo ɲiŋ meŋ semboo warata baake le puru a si naa taamandiroo ke noo feŋ na meŋ be ko a si lankenemoo sooneeyandi noo ɲaameŋ aniŋ dankeneyaa la karoo la puru ka siloolu yele meŋ be dendiŋ safaaroo la karoo la. Aniŋ si fanaŋ ka naa je ko be maraloo ke noo la ɲaameŋ, komeŋ kuwolu la meŋ a be beteyaa la, aniŋ fanaŋ a be kallankeyaa la, ka kallankeyaa aniŋ ka beteyaa ka improve ɲaameŋ, niŋ i naata quality kuwolu la beteyaa la, a ɲanta beteyaa la ɲaameŋ of our international, komeŋ niŋ i naata i la safaaroo keɲaa la niŋ meŋ be tara la i niŋ duniyaa bankoolu teema. I ka meŋ na wo data ɲiŋ na karoo la a be efficient la, aniŋ a be improve la, aniŋ fanaŋ a be quality soto la. A be valeur soto la, a be beteyaa la, aniŋ a be kallankeyaa la fanaŋ. Ka continue, a ko ɲiŋ mu feŋ ne ti meŋ, it will also assess, a bi naa tinna le i si kuu soto noo meŋ be ko i la mansakundaa si taamandiroo ke kuwolu la, aniŋ i be kuwolu mara la ɲaameŋ, i be taamandi la ɲaameŋ, meŋ be ko performance, kuwolu, i be dookuwo meŋ ke la niŋ i naata revenue mobilization la, komeŋ a la taamandiri ɲaa la, wala ɲiŋ kodoo meŋ i ka a kafu ɲoo ma i ka a fo meŋ na ɲatankoo ɲiŋ. Aniŋ fanaŋ it will also speed, a bi naa tariyandiroo ke la kuwolu la de niŋ i naata i be i la taamandiri ɲaa la, ko i be meŋ ke kaŋ ɲiŋ dookuwo la karoo la Gambia bankoo kaŋ, which is essential, ɲiŋ naa be ke la kuu le ti meŋ a be kummaayaa la baake for us, wala itolu ye, puru ka a je ko ka i la siiboo meŋ ti wo, i be lafiriŋ meŋ i si a soto noo to of becoming, puru i si naa ke dinkiraa ti meŋ i fanaŋ be daa be kunna ɲoo saboo la karoo la komeŋ i ka a fo meŋ na ko i fanaŋ si naa ke dinkiraa ti meŋ i si tonoo soto a la karoo la, i ka a fo meŋ na favorable direct investment, wala mu i si naa investment o ke noo directly ɲiŋ kuwo ɲiŋ kono. With the introduction of the, komeŋ, fenkoo meŋ, system meŋ i ka a fo teŋ EFTA, wala londoo i si naa wo fanaŋ soto noo wo kono, aniŋ fanaŋ, and it potential to improve, komeŋ a ye semboo meŋ soto puru ka kuwolu taa ka i beteyandi a ɲaama niŋ i naata, i ka a fo meŋ na i niŋ African bank koteŋolu teema, safaaroo la karoo la. Niŋ i naata ministry la, wala ministry bundaalu mennu be marariŋ safaaroo la karoo la, ka taa fo finance bankoo la, ministry bundaa meŋ marata kodoo la feereelu la, i be i la hamoo meŋ ti puru i la loodulaa meŋ ti, niŋ i naata a jiibee puru ka feŋ soto meŋ be tara la wo bee kono, wo le ɲiŋ EFTA ɲiŋ fanaŋ ti, aniŋ fanaŋ ate Minister Keita ye lafaaroo ke kuwo meŋ na, wo le ɲiŋ ti ko, he said, a ye meŋ dante wo le ɲiŋ ti full operationalization, komeŋ i la kuu wo kuu be a taamandi la, a ɲanta ka taamandi ɲiŋ sistemoo le kono, wo le be ko ASYCUDA, wo le mu ASYCUDA World Digital System o ɲiŋ, komeŋ ɲiŋ be ke la feŋ ne ti, a bi naa i la kuwolu le beteyandi la doroŋ meŋ be ko, itolu ɲiŋ dinkiraa ɲiŋ meŋ be ko Revenue Authority ɲiŋ, i la collection o komeŋ i ka ɲatankoo meŋ kafu ɲoo ma ka naa je ko a si ke feŋ ti fanaŋ a si lankenema, a si seneyaa. Ka continue a ko a ye meŋ jiki wo le ɲiŋ ti ko that the end of, komeŋ kuwo bandilaa la meŋ ɲanta ɲiŋ feŋolu use la, ko will appreciate, i be a kanu la le baake puru muŋ na doroŋ, meŋ si naa ke feŋ ti i be siisoo faa la ɲiŋ na le for all the benefit meŋ bi naa ke la i tonoo ti, tonoo bee la karoo la puru ka naa je ko ka ɲiŋ kuwo bee, i be a soto la ɲaameŋ ɲiŋ sistemoo ɲiŋ to. Ko niŋ i ye a je fanaŋ ko I know, a loŋ ne ko falindiroolu be jee le de meŋ be kuwo koleyaa kuwolu la karoo la kaatu ko we are comfortable with status quo, komeŋ hani bii, kuwolu be jee le meŋ ɲaa be tiliŋ meŋ na ka kuwolu meŋ ye tara ka meŋ na status quo, but where, a ko where there is a will, komeŋ kuu kutu niŋ i be a ke la aniŋ hamoo la aniŋ soobeyaa la, woto i ka naa siloo soto le i be wo tobendi la ɲaameŋ, a ye meŋ lafaa kuma kaŋ ko ate keta ɲiŋ. Ka continue, minista keta kiliŋo ɲiŋ a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko it could not hide. Ɲiŋ mu feŋ ne ti ate, i ko ate a maŋ a la admiration ɲiŋ, wo le ɲiŋ ti doroŋ a ye lafoo meŋ ke ɲiŋ kuwo la, ɲiŋ karoo la, sako ɲiŋ GRA, a ye lafoo meŋ ke i la kuwo la, sako i la boss, meŋ be ko a comment baake le, aniŋ fanaŋ a la entire management o, itolu bee be ɲiŋ kuwo kunna, authority ɲiŋ to, wo lemu Gambia la ɲiŋ revenue authority ɲiŋ, ko puru i be ɲiŋ dookuu kendoo meŋ ke kaŋ, puru ka a je ko, puru ɲiŋ systemo ɲiŋ, ka meŋ na ASCODA World systemo ɲiŋ, puru a be soto noo la ɲaameŋ. A woto yitandi jee to baake le, ate moo naata naa diyaamu meŋ faŋo be ko Commissioner General meŋ be ko GRA, Yankuba Darboe, a ye meŋ fo wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ systemo meŋ be ko ASCODA World, ko ɲiŋ bi naa feŋ ne ke la meŋ be ko a be kallankeyandiro ke la, a be beteyandiro ke la, aniŋ ka bambandiroo ke puru ɲiŋ i la ɲiŋ dookuwo ɲiŋ na integrity la meŋ be ko GRA. A ye meŋ dante fanaŋ ko, he said the authority, authority ɲiŋ, wo le dookuu dulaa ɲiŋ, itolu la moolu ti, will ensure, i be a je la ko, kuwolu si naa, meŋ be ko transition o falindiroo si taa ɲaama ɲaameŋ smoothly, wo process o ɲiŋ, komeŋ ɲiŋ system kutoo ɲiŋ to ka, system kotoo meŋ be ko ASCODA plus plus, komeŋ i ka wo system o le use wo, ɲiŋ duŋ, ɲiŋ mu vision ne ti meŋ kayiti kuwolu le ka tara a to kono baake, system kutoo ɲiŋ meŋ ye ɲiŋ plus plus bondi a bala, wo mu digitalization o le ti ka a fo meŋ na ASCODA World vision o ɲiŋ. So, a bee mu too kiliŋo le ti bari, ɲiŋ doo ye plus plus soto, ɲiŋ doo World Vision. World Vision wo le mu new system o ti meŋ, wo le mu digitalized, ASCODA wo le mu plus plus, wo le mu old system o ti meŋ paperwork a bee ka ke wo le. Ka transition o ke wo to a ko wo be ke la feŋ ne ti a be taa ɲaama le, wo be sooneyaa la i bulu le, authority ye meŋ dante. Ka continue on why kuwolu kaŋ, ko muŋ ne ye a tinna niŋ i ye a jiibee faŋo la faŋo, GRA decide ke kuwolu la ka pare, ka ɲiŋ kuwolu taa ka i kutakutandi ka meŋ na upgrade ka bo ɲiŋ system kotoo to meŋ be ko ASCODA plus plus to ASCODA World. Commissioner Darboe a ye meŋ yitandi wo to wo le ɲiŋ ti ko niŋ i naata kuwolu la kara doo la from the very many challenges komeŋ meŋ faŋ faŋo mu ŋatawolu ti kuwolu la meŋ be laariŋ niŋ i ye a jiibee ɲiŋ kotoo ma ɲiŋ na karoo la i ka a fo meŋ na ASCODA plus plus vision o ɲiŋ being an analog. Ɲiŋ mu feŋ ne ti niŋ i ye a moyi analog wo le mu system o meŋ mu doroŋ manually i ka a ke wo le ɲaamo. Ko a maŋ ke digital o ti, nuŋ to system o a be wo le ɲaama ko ɲiŋ ASCODA kutamaa ɲiŋ meŋ be ko World Vision o ɲiŋ, wo mu feŋ ne ti meŋ be a kono, wo integrated custom management, komeŋ custom management o niŋ feŋolu bee le be ate kono, wo system, ɲiŋ system kutoo ɲiŋ meŋ a ye semboo soto le puru ka naa, i ka meŋ na interfacing with dinkiraa kotoŋolu la, niŋ i naata system kotoŋolu la, especially sako niŋ i naata ɲiŋ technology kutoolu meŋ be keriŋ teŋ, ɲiŋ system o ɲiŋ, kuu kutu niŋ i si a ke noo aniŋ wolu bee to le. Ko there is the reason, ko daliiloo be jee le why so many customs komeŋ niŋ i naata daliiloo la karoo la, daliili jumaa le ye a tinna custom administration meŋ be duniyaa kono around the world have transition, i bota ɲiŋ system kotoo to ka taa ɲiŋ kutamaa ɲiŋ to, ko daliiloolu le be jee to. Ka continue, ate Commissioner General kiliŋo ɲiŋ Darboe a ye a la gratitude, kontaanoo ɲiŋ lafoo yitandi baake ko dinkiraa la daameŋ, ka a fo i ye ko African Development Bank, aniŋ fanaŋ ɲiŋ project o meŋ itolu le kodoo ka a kunna, i ka a fo meŋ fanaŋ UNCTAD. Komeŋ puru ka a je ko naa ke maakoyinoo technical meŋ ye ɲiŋ kuwo dadaa ka a parendi i ye ka a configure ka a ke system o ɲiŋ kono, meŋ ye a bee dadaa ka a bee tobendi puru i si naa dookuwo dati noo a la ɲaameŋ, ko a ye wolu appreciate baake le, komeŋ set up the system puru ka system o ɲiŋ daa ka a londi a siŋo la a ye taamoo dati. Ko ɲiŋ system o meŋ i ka a fo a ye ASCODA World, ko i be i laariŋ ko to boost, ɲiŋ bi naa ke la feŋ ne ti a be yiriwandiroo ke la baake le niŋ i naata ɲiŋ ɲatanka kaniŋo ɲiŋ na karoo la. Aniŋ fanaŋ a be a beteyandi la niŋ i naata procedure la taamandiri ɲaa la custom dinkiraa ɲiŋ to ka administration be a mara la ɲaameŋ, aniŋ fanaŋ a be siloolu yele la meŋ be dendiŋ safaaroo la, by shortening, a be kuwolu sutiyandi la le meŋ nuŋ to, kuwolu mennu ka tara muruŋ muruŋ na fo waati jaŋ na, ko a be wolu sutiyandi la le niŋ i naata sako clearance wo lemu ka marchandiseolu taa ka i bondi custom ɲaameŋ. Aniŋ fanaŋ a be cikandiroo ke la kuwolu la, i ka a fo meŋ na ko inter agency, komeŋ agenciyolu dammaalu teema, a be wo fanaŋ sooneeyandi la, aniŋ national, komeŋ bankoo kaŋ, aniŋ corporation la karoo la, niŋ i naata maakoyiroo la, ɲoo maakoyoo la kuwolu la, ka a fo meŋ na provisionolu la, niŋ i naata safaaroo la, statisticsoo la, komeŋ safaaroo ka a la kuwolu yinka ɲaameŋ for the decision making, komeŋ kuwolu meŋ ɲanta ka taa a kuwo kono. A be wolu bee sooneeyandi la. Ko niŋ i ye a jiibee GRA fanaŋ naata naa daayeloo ke feŋ na meŋ be ko i la dinkiraa kutoo meŋ annex to the building, i la building kotoo ɲiŋ bala jee to. Daameŋ, jumaa le be tara la wo to, wo lemu deputy commissioner meŋ be Yankuba noo kaŋ, aniŋ fanaŋ i ka a fo kafoolu mennu be dookuwo la kono jee to faŋo, i ka a fo i ko enterprise risk, ka wolu kumandi wo la, aniŋ fanaŋ modernization department, wolu bee be itolu le koto, wolu bee be tara la wo buildingoo ɲiŋ to, building kutoo meŋ i ye a yele teŋ saayiŋ bala jee to, wo department ɲiŋ meŋ kodoo meŋ fereta a kunna la, dalasoo miliyoŋ 22, wo le dunta a kunna, story building saba le ɲoo kaŋ santo. Komeŋ ɲiŋ buildingoo ɲiŋ, jumaa le ye a kodoo fere, wo le itolu faŋo ti, i la subventionoo le meŋ be ko GRA. Ko ɲiŋ be ke la feŋ ne ti, a be meŋ be tara la a kono, dookuulaalu la karoo la, meŋ be dookuwo ke la a kono, a bi taa fo dookuulaa moo 45, wolu ɲanta ka dookuwo ke ɲiŋ buildingoo ɲiŋ to meŋ, aniŋ fanaŋ, board roomoo fanaŋ be jee le, komeŋ i la jamaa ka, i la ɲaatonkoolu ka beŋo ke daameŋ. Ka continue ko GRA la keebaa ɲiŋ, a ye meŋ dantee wo le ɲiŋ ti ko i la ɲiŋ dookuu dulaa ɲiŋ, authority ɲiŋ be pareeriŋ ka a je ko pour ka looroo ke fanaŋ saayiŋ ɲiŋ store la le, i ka meŋ na ɲiŋ story buildingoolu la tenteŋ, ɲiŋ bunjaŋo meŋ i ka a fo teŋ, wo i la ɲiŋ dookuu dulaa la dinkiraalu officeolu mennu be i bulu, bankoo muumeo bee kaŋ, i be committing wo la le pour ka wolu fanaŋ loo. So, m baadiŋolu, m be ɲiŋ doo daŋ na jaŋ, segmentoolu, niŋ m maŋ muru noo naŋ fanaŋ n si a fo, we call it there. As far as ŋa detailsolu maŋ jamaa karaŋ noo, ŋa saba le karaŋ noo for the time factor, bari niŋ i naata headlineolu la, ŋa wolu doolu express le domandiŋ, dunta ŋa brief domandiŋ. So, this all, i buka a bee karaŋ noo one time, niŋ i ko i be wo ke la second ka Angalewo niŋ Mandinka kaŋo bee le kafu ɲoo ma, wo kamma la. So, we call it a day, because kunuŋ m maŋ naa noo, haajoo doo le soto, bii fanaŋ niŋ i ye a je m maŋ naa juuna fanaŋ, the same thing, a too haaji kiliŋo le, m be wo le kunna. And tomorrow also, I don't know what time, but just pour ka a je doroŋ, it's an obligation upon us pour ka naa, bari niŋ i ka moolu taa i ka i munafaŋ feŋ na, i ka i munafaŋ i la feŋ na, i maŋ ɲaŋ na ka stop la la wo ɲaama. At least you try your level best pour i si a je ko i si follow noo ɲaameŋ, i ka lafi meŋ na i bulu, i si a soto noo ɲaameŋ. Even though hani a tara a leeta le, oh, that doesn't matter. Sotobaliyaa wo lemu ka soto. So, ka naa ka kibaaroo futandi ali la meŋ be keeriŋ bankoo kaŋ, niŋ ali ye a share with a good will, ka a je ko alitolu meŋ waati wo waati ali be n follow kaŋ, m be a fo la ali ye ko gajin kalam, ali continue, ali ye moo doolu samba naŋ meŋ si n follow, aniŋ fanaŋ meŋ si subscribe. Meŋ maŋ subscribe, ali fanaŋ ye subscribe. Because niŋ moo kiliŋolu ka subscribe, i ka naa subscribe buttonoo ɲiŋ ka close le. But the new one, meŋ maŋ naa ka subscribe, ali naa ali ye subscribe n na YouTube channel ɲiŋ to, wo lemu Alaji Radio ti, wo Alaji Adama Diba, wo n na emailoo ka tara daameŋ, a bee mu kiliŋo le. Alaji Adama Diba, wo Alaji Radio, wo n na timeline, niŋ n naata daa wo daa la doroŋ, n na channeloo ɲiŋ to meŋ be ko YouTube, Alaji Radio, wo Alaji Adama Diba, n na Facebook fanaŋ, wo le ka ke jee to, meŋ be ko n too aniŋ kontoŋ fuloo ɲiŋ. Woroŋ, Alaji Radio Media TV, online media TV, jamaa jamaa, wo le ka tara fenkoo ɲiŋ to, YouTube channeloo ɲiŋ to. So, ala baraka, n na ali baadiŋ Alaji Adama lem, once again, ŋa a fo ali ye ko ala baraka, ali la lamoyi kuwo ɲimmaa ɲiŋ na.